Gimana ya, emak gua ngomel nyari-nyari mulu kagak ketemu. Itu dia. Bangun lo. Bangun buruan. Enak-enakan lu, gua cari di sana kagak ada, di sini kagak ada. Ngapain lu di sini? Ya lagi tidur, Bang. Emang dikata lagi ngapain? Lagi lari. Lu kalau dibilangin malah ngotot. Bayar kontrakan no. Mak gua no marah-marah. Udah 3 bulan belum dibayar. Udah buruan bayar. Ah. Iya, sabar, Bang. Ah, elah, segitu aja sampai ngotot-ngotot begitu ngomongnya. Nih, duit nih, ambil dah semuanya. Nah, gitu dong. Bujuk utang 900.000 ngasih 6.000. Ah, gimana sih lu? Ya ini gua ambil nih, tapi ingat seminggu lagi gua balik, lu lunasin lo. Dasar lu suwe. Ah. Iya, seminggu lagi dibayar. Ah, elah. Omel mulu lu, kayak nenek-nenek. Untung duit gua aman. Lu ngomong apa lu? Ngomong apa lu? Ngomong apa? Kagak ngomong apa-apa. Sembarangan lu. Ini gua terima bukannya malah terima kasih ngomel-ngomel. Lu mau jadi apaan lu? Mau jadi rapper, we. Mau jadi rapper? Rapper itu musik setan. Ah, dasar lu. Bodoh. Yo yo yo, kacang hijau enak campur sama melinjo. Kembaliin. Ah. Ini warga Bang Nobi ini. Oke deh, thank you. Haruka, Haruka. Rapper, rapper. Musik apa tuh? Musik setan. Orang mah kalau jadi rapper boleh, tapi ngaji kagak beres lo jadi rapper, rapper. Rapper, rapper, aku mau jadi rapper, rapper, rapper. Wow, ye ye ye, wow. Ada si Darus kagak ya? Rapper, rapper, aku mau jadi rapper. Kayak si Black, kayak si Fuad, kayak si Ali, kayak si semuanya. Rapper, rapper. Aku mau jadi rapper biar banyak duit pergi hajiin emak sama baba. Rapper, rapper. Yo, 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 rapper, rapper. Ada orang apa ya? Rapper, rapper. Aku mau jadi rapper. Aduh. Ada orang, gue malu. Iya. Rapper, rapper, musik setan. Orang mau rapper ngaji anak muda sekarang. Rapper, rapper, aku mau jadi rapper, rapper, rapper. Yo, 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 re, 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 rapper, rapper. Aku re, re, rapper, rapper, aku mau jadi rapper, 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 aku mau jadi rapper. Wow, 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 ye, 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 wow, wow, wow. Lah kok gue enak alay? Rapper, rapper, aku mau jadi rapper. Biar banyak uang, aku bisa traktir orang tua pergi haji. Rapper, rapper, yo, yo, yo. Aku malu. Udah guys.